E, wahi a ka malihini i pane aku ai, ʻo koʻu wahi kēia lā i hānau ai, a moʻa nō hoʻi kaʻu pūlehu maiʻa i ʻaneʻi, wahi āna i pane mai ai. ʻAʻole loa wau i ʻike a me ko ʻoneʻi poʻe kamaʻāina, he, he one kani ko ʻoneʻi, e like me ke one kani o Nohili. Ka ʻāina hoʻi āu i hele akula a hoʻi maila. A i hele nō hoʻi, a he ʻoiaʻiʻo kāu mea i hōʻike maila, ʻeā, he lua ʻole ke kamahaʻo a me ke kupanaha, a he mea hou ia iā mākou. E hoʻomanawanui iho kāua e ke aliʻi, wahi a Hiʻiaka i pane mai ai i ua wahine nei ʻo Mākua. Aia hoʻi a pau kā kākou pāʻina ʻana, a laila hele kākou e nānā i ua one kani nei o ko ʻoukou ʻāina. A pau ke anaina i ka māʻona, ʻo ko lākou hele akula nō ia a hōʻea i ua ahu one nei, ʻo ko Hiʻiaka piʻi akula nō ia i ua wahi nei. Iā ia i kū iho ai ma ua wahi nei, ua hoʻopūʻiwa ʻia aʻela ʻo Hiʻiaka me nā mea a pau i ke kani nonolo a nunulu o o nā wahi a Hiʻiaka i hele iho ai me kona mau wāwae. ʻO ia nō ʻoe ʻo ka nākulu o ka leo o ke kai.